I love you nih, I love you. लोगोफोर दहायथ' फुङाव दुन्दिया खानानै ओंखामखौ जाखां बुं आंनि गावखौ बलाना थांखो Apa berai batu sezigirina Dinti horda onnalai Jengna apa serang ilama Dinti horda onnalai Jengna apa Hello guys, welcome to back again. So I am to Fagla. So I am coming Dubli by Dunja Pune. So guys, my video nailang baita, nailang dulu lega udah ngetumpu, tumpu kubang lapade, dah Dubli udah ngar nala gefer, dah pungni takai, jana takai, mana ke, pungni ingkam jana takai Dunja kana pay dengar in the field, awar Dubli. Looking handsome, nih lagi berdebat safa dan ada orang yang besar pendengar na. Ini fry, tuh, tumpu tuh. Nih tumpu ya, yang pendengar Dubliau, Dunja kana no, Dunja kana nih, oh nih. Oh, hehehe, oh, Dunja kana itu na. Hello, hello. Hello. Hai. Hai. Makobor. Jam. Makobor nih deh, makobor nih. Jam. Cincam. Tuh, tumpu makobor nanti bunga sih. So, dekter hena guys, I am coming to Dubli and Dunja fubai korenga. Kapung ning kamu dan lagi Dunja kana bidang nih. Dah soma satta bayar na. Leja kaina lai, dan Dunja kaisa kana lancar na. So bidilah lagi per Dunja kana ini sedih kain siang deh. Hello guys, dekter hena Dunja fubai kerta to bikunai lang masade. Tangsiar na kana. Guys, I am menfaibai, jeng menfai uyar menfaibai, jeng dah Dunja kana sei nih. Dunjaya berat safa sana dengar na. Nailang sadar Dunja kana ke, nempo. Man mak. Nempa koron nih. Nempa koro. Ya, gaglina. Ini fai. Bal. Gaglina. Yo na ini. Nailang sadar ke baru bilang Dunja kana siar na. Mua đơn kha Dunja kan nih. Yauden mua, yauden. Pakai yang dulu. Urifai. Bisa kan? Nanggo. Nunggu bini kotor. Mana? Mana? Dunja kana kaya. Kar Dunja. Urifai. Hasina? Wow. Siapa nama manam? Ma? Ma? Apa nam? Neng nama malai. Nama manam? Sirina. Man samanya lai. Sinu. Hey, mini kepse. Guys, lagi per Dunja kang main nih. Dunja kang laber nah, dan hangus sih. Sembuh, bam deh. Basta. Dek. Hey, ayo par. Kamu lihat terus bagian tuh. Hello friends, awar Dunja punai zebaying. We are going to our home. Going to our home, guys. Dunja pung baik kerta he. We are going to home. Dadang mau tanggas nungo. Guys, jangan Dublia. Hey, tumbuh. Makobor. I love you nih, I love you. I love you. Hey, apa lu? Ini I love you, I love you.
I. The I. La. View. Oh my god. आता है ना थोड़ा I like बोलने से आता है ना थोड़ा So guys जों दा न'आव थांगासिनो दं आरोना we are going to home जों दुन्दिया फुदोंमोन नालाय दा दुन्दियाखौ फुखांबाय बिराद गोजानाव आरोना न'निफ्राय दुब्लिया आसा लोगोफोर दुन्दिया फुनाया बेखिनियानो आं दा न' फारसे थांनोसै आरोना ओंखाम मोजां जाथ'वाखै भिडिअखौ नायलांबाय थाबानो जाबाय लोगोफोर दा ओंखाम मोजां जाहैनोसै आरोना लोगोफोर दहायथ' फुङाव दुन्दिया खानानै ओंखामखौ जाखांबायानो आरोना दा एसेमान टाइमाबो बारबायानो आरोना मथा मथि 11:00 जाबाय लोगोफोर बिदिब्ला दिनैनि भिडिअआ बेखिनियानोमोन आरोना आं ओरैनो जास्ट नोंथांमोननि सिगाङाव एन्टारटेनमेन्ट बानायबाय आरो दुन्दिया खानायखौनो एसे देखायबाय आरोना ओमफ्राय ओंखाम जानायफोरखौ देखायासै आरोना माने भिडिअआ गोलाव जागोन होननानै स' जेनना दोला आरोना लोगोफोर जोबनायाव गासैनिसिमबो लाभ इउ अल थेंक इउ स' माच आंनि भिडिअ जोबजासे नायनायनि थाखाय आरो जायफोर आंनि चेनेलाव गोदान हाबफैदों अननानै चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना गालांबानो जाबाय गावजों गाव एसे सापर्ट होलायदो जाहाथे उन समफोराव नोंथांमोननि सेराव मोजां कन्टेन्ट दिहुननानै भिडिअ लाबोनो हायो आरो मोनसे बाथ्रा दे लोगोफोर जोंना नाथुर चेनेलाव मोनसे सर्ट मुभि फैगासिनो दङ आरोना बिबाजै सिखाव बेनि शुटिंआ अलरेडि माने जोब्बायानो होनजायो आरोना दा भइस डाबिं होनो दङ भइस डाबिंआ जेब्ला जोबो अब्लानो नुसिगोन आरोना बे सर्ट मुभियाव आंबो दङ आरोना लोगोफोर नोंथांमोना नायनो हागोन नेनानै थाथ'दो खाननैसो बेनिफ्राय बिदिनो ससे क्लिप्स देखायनो नागिरदों आरोना नोंथांमोननि सेराव बुं आंनि गावखौ बलाना थांखो बिदिब्ला लोगोफोर जोबनायाव गासैनिसिमबो लाभ इउ अल थेंक इउ स' माच बाय बाय आरो नेक्स्ट भिडिअ थाबैनो लोगो मोनगोन लोगोफोर अननानै गावजों गाव एसे सापर्ट होलायदो जायफोर गोदान हाबफैदों चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना गालांबानो जाबाय बाय बाय